Perasaan atau emosi yang dimiliki manusia seperti gembira, sedih, marah, dan sebagainya, merupakan sebab adanya salah satu sifat yang dimiliki Allah. Menurut Gus Baha, berbagai emosi yang melekat pada manusia tersebut selalu bisa hadir kapanpun dan kepada siapapun. Meski bagaimanapun penatnya pikiran kita, tetap orang bisa tertawa. Karena apa? Allah mensifati dirinya wa anahu huwa adaka wa abka. Allah itu adakah, zat yang memberi orang untuk tertawa, kata Gus Baha, dalam kajian channel Ngangsu Kaweru kajian Gus Baha ini. Selain Allah adalah zat yang maha pemberi kebahagiaan dan tawa kepada manusia, namun juga memiliki sifat yang justru bisa membuat manusia melakukan kebalikannya. Wa abka, zat yang memberi orang untuk bisa menangis. Karena sifat Allah adalah nafiza, sifat Allah pasti terjadi, dan kita adalah objek baginya. Sambung Gus Baha. Melalui kedua sifat tersebut, maka Allah dengan kuasanya dapat membolak-balikan hati manusia, hingga bisa menjadikan manusia bergembira dan tertawa meskipun sedang menghadapi peristiwa genting. Bahkan menyedihkan. Banyak orang yang kalut, punya hutang banyak, istri tidak percaya padanya, tetangga tidak percaya juga, tapi masih tetap bisa tertawa terbahak-bahak. Karena Allah itu adalah adakah, zat yang memberikan rasa bahagia atau tertawa, terang Gus Baha. Di samping itu juga, setiap manusia tidak akan luput dari memiliki beragam emosi dalam dirinya. Tanpa pandang suku, agama, ras, status, jabatan, kekayaan dan sebagainya, semuanya akan merasakan hal itu. Wa abka, sudah presiden, sudah gubernur, sudah jadi menteri. Tetapi jika Allah ingin membuatnya bersedih, maka mereka juga akan menangis, imbuh Gus Baha. Sebab seringkali bagi sebagian orang yang merasa tidak seberuntung orang lain yang menurutnya memiliki hidup lebih baik, dengan jabatan, kekayaan, serta segala hal yang melebihi dirinya akan dianggap bahwa mereka memiliki hidup yang sempurna, tanpa kurang suatu apapun. Coba kalau Anda adalah mantan presiden, mantan gubernur, punya keluhan atau kesusahan apa dalam hidup? Terkadang memiliki anak yang ikut pencalonan RT itu pun entah menang entah tidak. Allah punya cara untuk apkah, cara untuk membuat orang merasa bersedih atau menangis, pungkasnya. Kami ucapkan terima kasih kepada semua sahabat channel Ngangsu Kaweru kajian Gus Baha, yang telah mensubscribe dan menyebarkan video ini. Semoga Allah subhanahu wa ta'ala membalas kebaikan saudara dan menjadikannya amal jariyah. Amin. Sahabat channel Ngangsu Kaweru kajian Gus Baha, mari kita simak kajian beliau. Semoga dengan ngaji melalui channel Ngangsu Kaweru kajian Gus Baha ini kita semua diakui sebagai santri beliau. Amin, ya robbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Mane wong ngaji ben roh cara berpikir ulama. Mane hikam itu kitabnya diakhiri dengan munajat, ilahi kaifa astadillu wa antal mu'is. Bagaimana saya merasa hina, toh jenengan punya sifat al-mu'is yang memuliakan. Tentu sifatnya Allah tumus atau tumeka ning kawula. Misalnya Allah punya sifat rozak, wong idiot yo mangan, wong nganggur yo mangan, bahkan wong lumpuh sing gak bekerja nggih. Wong lumpuh wis dadi rumah tani keluarga iso guyu. Wis ana wae dalane iso guyu. Ana wong sing nyayangi bodho iso guyu. Mergo Allah disifat adhaka, membuat orang itu bisa tertawa. Mesti ya tumeka ning kawulane senajan to dalam keadaan apa. Allah ya sifat abeka, nangisno. Ana wong wis bupati wis mulya iso wae ditangisno pengen. Kowe kere ning ngene Bu ya. Mergo angger sifate Allah mesti tumeka ning kawulane. Lah saiki Allah disifat al-mu'is, pasti kita mendapatkan izzah. Tapi Allah itu sifat al-mudzil, berarti kita pun pasti ngalami zil. Ya ono kiai alim kadang utang wong, sing bodoh sing utang. Lah ya ino. Tapi pangeran kersane ngono. Ape opo kowe? Ya sing rido ae. Ana wong alim, metu kiai gedhe. Seneng wong ayu anek wong biasa ya ino. Tapi pangeran gawe ning ngono iki keben. Cek ngono kadang ra gelem yo. Ya ora masalah, pangeran di sifat al. Cari Sufyan Ats-Tsauri dulu ditakoki. Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i. Kaifa taqulu fi qouli ta'ala wa khuliqal insanu? Lha iku contone koyo wong
ngalim atau kiai, roh wong wedok zina rawani, seneng ora kesampaian terus bingung tok. Dhaif. Iku apes iku ya apes. Jadi enteng oleh jawab ora dhaif. Dhaif. Tapi kena wis ridho be Allah dhaif mbok nikmati. Alhamdulillah baru kayak kula dhaif ora kumo luhur. Akhire kiai stabil mergo ngrasa dhaif. Lah misale kumo luhur malah rusak umate. Mane sifat dhaif yo nikmati, sifat bodho nikmati, pokoke sifat dillah kabeh iku madzahiru asma'i. Kabeh iku zuhure asma'i Allah ning kawula. Mane wong lu ngaji tasawuf ben ngerti nek Allah wis duwe sifat mesti di madzahi diwujudno ning gone asar. Asar nggih napa mah? Mane napa kitab hikam itu kitab yang paling percaya itu. Misalnya beliau ngendikan istadalla ning gone sifate ngangge asare. Berhubung ana bumi, ana manusa berarti ana sing gawe. Nah iso gawe berarti nunjukno kudro. Lah kudro iku sifat, ora mungkin sifat kok berdiri sendiri. Nek jenenge sifat mesti nempel. Nah, berarti Allah iku zat. Jadi istadalla bi atharihi ala ausofi wa ala ausofi bi itla yakumul wasfu bi nafsi karena sifat itu enggak mungkin berdiri sendiri. Jadi nganti kowe iso guyu, nganti kowe iso wujud mergo ana sing gawe. Sing gawe nganti iso gawe bumi berarti di sifat kudroh karena keceluk sifat enggak bisa berdiri sendiri. Pasti nemplek. Nah, terus kabeh ulama mari kita Allah iku zat. Mengko nek ra diarani zat, engko ora iso duwe sifat. Lah klirune wong Kristen, wong-wong Nasrani, iku darani Tuhan iku logos. Mulane darani logika, patologi, apa ilmu antropologi, log itu logos. Logos itu pemikiran. Lah wong-wong Yunani iku darani Tuhan itu logos. Logos iku arot. Arot iku pokoke ngono. Mboten nyane yo goblok, ora iso nerangno pokoke ngono. Nah, filosofi Yunani ini mengilhami orang-orang ketika memitoskan Isa. Berhubung sifatnya Allah sing logos iki bergentayangan rantuk enggon. Terus golek enggon sing pantes. Digoleki sing paling pantes iku Isa. Terus dianggap logos iki manggon ning Isa. Nah, mulane kekeliruan pertama nganti ana manusa iku darani pangeran, kok darani Allah iku sifat. Yo lucu wong sifat kok gak nemplek. Dadi yo aneh. Wong sifat kok berdiri sendiri. Wong darane ruhin kiri iku kan mergo ana wonge, lagi di sifat kiri. Ora kok kiri sik. Ora ana wong, iki kiri. Dadi ra iso anggere jenenge sifat, kaya HP iki ireng. Ya kudu ana HP, nek cucuk muni ireng HP lho terus HP ning ndi? Kudu ana. Zah. Akhirnya pangeran kaya arot. Nah, kalau ada kitab filsafat, itu nak darani pangeran aklul awal, nah darani aplikasi ini aklul sani, akal logos logika. Akhirnya darani manggon Isa. Bulat akhirnya lakot kafaro ladina qalu inna wa huwal masih ibnu Maryam. Yo hakikate pangeran wis nemplek ning Isa. Ana sing ora iso pangeran yo pangeran Isa yo Isa. Wis nak ngono yo inna wa salisu bingung. Sebarang bingung, no terus suwe-suwe agama Nasrani ku agama rasa. Agama rasa iku ora nganggo akal tapi nganggo rasa. Pokoke pantese pangeran iku yo nemplek Yesus. Pangeran gojlok nganggo akal, mulane wong kudu nganggo akal aja nganggo rasa tok. Ana pangeran gojlok ku sampe ngene. Wong Kristen iku wani nyeritakno nak pangeran duwe anak, tapi ra wani nyeritakno kelone kapan. Mulane pangeran cerita anna yakunu lahu waladu walam takul lahu sahibah. Sahibah kancawe lalu jadi geger. Kalau Tuhan punya anak, bedanya siapa? Lalu jadi geger. Tapi ini cerita. Kalau khusus ilmu tauhid itu jangan nganggo rasa. Mana kayak kudu di guru-guru, sing wong ora pati nganggo rasa, nganggo akal. Ya mau nggih. Dalla bi wujudi athari ala wujudi asma'i, wa bi asma'ihi ala wujudi awsafi. Wa bi awsafi ala wujudi dzati. Itla yakumul wasfu napa? Dinafsi. Saiki ana athar, ana bumi, ana langit. Berarti ana athar. Athar nganti bumi detail, srengenge canggih, besar, sing gawe mesti disifat kudro. Mergo nek ora disifat kudro gak mungkin
iso gawe langit. Saiki terus wis mbok arani ndek sifat kudro, nek iso ana sifat kudro berarti ana zat sing ditembeleki sifat kudro mergo diarani sifat itu mergo nemplek. Mergo diarani sifat itu sifat kok. Lah klirune wong Nasrani iku agama ini lahir ketika berbarengan dengan filosofi napa Yunani. Jadi kalau Plato, Sokrates ora SM di sebelum napa Masehi. Wis wong percaya logika. Lah logika dianggap alam sing ijek bergentayangan, sing buta nemplek ning zat. Termasuk pangeran iku cek golek-golek panggonan. Ya tapi yo aneh sifat iku ora ono zate oleh goleki piye wong dene dhewe mok. Ayo terus. Akhirnya Kanjeng Nabi datang nerangno pangeran iku zat. Zat iku ekspresine ning bahasa Arab disebut Alladzi. Ya Alladzi iku wong utawa napa? Kalane diarani mausulul asmail ladzi sing diarani mausul ku ya wong. Ja'al ladzi koma. Ora oleh muni ja'anil qiyam. Ja'a teko sapa alladzi koma. Aku ditekani wong sing ngadeg. Kowe oleh, kowe mungkin gak muni ja'anil qiyamu. Aku roh ngadeg. Sing mbok ro ya wonge. Wong iki disifat. Lah ngadege dhewe ora ono ndi ngadege. Lah iki ora balen malih. Wes pikir nganti keriting kan pokok itu. Ya misalnya Ruhen ini ngadeg. Sing tak sebut ngadeg iku apa? Kan gak ono. Ya pokoknya Ruhen. Ruhen itu sifat. Terus ngadege iku ndi saja. Sing darani ngadeg. Ngadeg iku wis pokoke ngono iku, agar ngono iku jenenge. Nah malane tenggene ilmu mantek ono ngene. Iki misale 2 HP iki kalau terang. Iki 2 HP. Terus nak tak templekne jenenge apa? Ittisal. Terus nak tak renggangno jenenge in. Sing wujud tenan kan zate. Sing wujud tenan 2 HP ini karena ini zat. Plek nemplek. Berarti sing wujud iku nemplek apa HP? HP. Nak nemplek mbok arani wujud di jajal nemplek cek foto. Cuma nak ngene iki jenenge nemplek. Lah arani nemplek wujud. Saiki iki pisah. Lah pisahe di ora ono. Iki jenenge amrun iktibari. Dadi manusa itu butuh dijelaskan nak ngene iki jenenge nemplek, nak ngene iki jenenge pisah. Tapi nemplek mbek pisah ora wujud. Sing wujud iku HP. Artine sing wujud iku mesti ngono kok ora iso. Lah sok ben nek kowe ketemu malaikat tukang audit. Sok ben tes-tesanem ngono. Anti ra iso neraka. Dadi ora cukup menurut takoki pangeran sapa Allah, Nabi Muhammad gak dites. Logikane piye? Kowe kudu iso nerangno. Pokoke riyen nate ngaji Gus, Pak. Mengke kula style malih. Entasi. Jadi kan nek kuburan go kita bawa umul apa? Barohin. Dan memang saya itu termasuk protes. Kalau boleh protes saya protes. Sebetulnya yang diajarkan mudin itu tidak lengkap. Yang diajarkan mudin itu tidak. Itu kan enak tesane marbuka manabiuka kan masih enak. Itu yang di kitab Bukhari sebenarnya ada orang ketika mati itu tanyanya malaikat kaifa taqulu fi hadzal rajul sama delok ning kitab Bukhari. Orang disuruh komentar dan Nabi enggak disebut Muhammad, enggak disebut Nabi. Kaifa taqulu fi hadzal rajul. Lalu komentar Anda terhadap orang ini gimana? Terus fa'amal mukmin awil mungkin orang mukmin akan menjawab gua Rasulullah ja'ana bil bayyinati wal huda fasaddaqna wa amanna. Dia adalah Muhammad, dia datang sebagai Rasul dan dia membuktikan kalau dia Rasul. Misalnya mengajarkan dengan supaya kita sujud, kita baca tasbih. Enggak mungkin lah kalau seorang raja ngajarkan kita disuruh sujud, disuruh baca tasbih. Mesti ndekne nabi orientasinya akhirat. Karena saya tahu orientasinya akhirat, orientasinya ilahi kalimatillah fasaddaqna wa amanna. Ya sudah, terus kata malaikat lulus. Terus ada orang munafik datang. Bagaimana komentar kamu tentang orang ini? Maksudnya orang ini Muhammad. Orang munafik, kata orang banyak sih dia nabi. Ya saya ikut-ikutan bilang dia nabi. Wah itu perkara. Cuma mudin lu nggak mau ngajarkan itu. Jadi yang ditalkin itu tidak lengkap. Sebetulnya masih ada. Lagi tak lengkap gitu. Maksudnya malah nih, awas agak mau turun be aku dusun. Jadi ini persiapan apa? Ngadepi sinten. Jadi karena yang namanya agama itu harus ada bayinat. Agama ini dibawa oleh Rasulullah, semua nabi bawa bil bayinat. Bayinat itu bukti nyata. Baik itu secara logika maupun secara kasat mata, pokoknya harus ada bukti
nyata. Mulane lam yakunil ladzina kafaru min ahli kitab wal musyrikin namun fakina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Contoh gampang gini, ini kan ya, rungokno. Bukti nyata misalnya gini, bayinah. Wong mesti taslim, iku jenenge bayinah. Wong mesti nyerah. Misalnya tak contohno sing nyata ya. Orang Arab itu berpikiran Tuhan harus banyak. Karena urusan banyak kok Tuhannya satu, enggak keren. Kalau urusan banyak Tuhannya harus banyak. Ini klop. Sehingga ketika Rasulullah bilang Tuhan itu satu, kata mereka, Muhammad itu bodoh. Tuhan kita urusan kita banyak kok Tuhannya satu, enggak cukup. Kalau urusan banyak ya Tuhannya harus banyak. Mereka mencibir aja alal alihata ilaha wahida inna hadza la syai'un ujab. Muhammad itu menjadikan Tuhan banyak itu jadi satu. Ini inna hadza syai'un ujab, ini aneh. Napa? Aneh dalam logika mereka. Terus Nabi datang memberi penjelasan. Begini cara memberi penjelasan. Kalau kalian jadi pembantu atau jadi buruh, suka enggak punya majikan banyak? Majikan kamu yang banyak ini perintahnya beda-beda, seleranya beda-beda. Lalu karena dia majikan kamu harus nurut semua. Bisa enggak? Wah repot Muhammad. Majikan harus satu. Kalau banyak repot. Tuhan kamu itu majikan kamu. Kalau banyak repot. Ya mat sitok. Ini bayina. Orang itu pasti taslim adut munfakina hatta ta'tiyahumul. Orang kafir baik ahli kitab maupun orang musyrik, mereka selalu dengan pikirannya yang salah. Hatta ta'tiyahumul bayina, sehingga datang rasul yang memberi penjelasan yang detail. Itu siapa bayina itu? Rasulun minallah yatlu suhufam mutahharah. Maka seorang ulama di antara khasnya adalah dia bisa memberi penjelasan yang baik. Makanya mau nak alsak kudu nganggo jubir. Ya. Terus akhirnya Nabi diwarai Jibril juga. Selain beliau cerdas tentu ya karena Rasulullah diajari yang wahyu. Itu ning ayat daraballahu mathalar rajulan fihi syuraka umutasyakisuna wa rajulan salamal li rajul. Hal yastawiyani masalah. Terus kata Allah alhamdulillah. Terus Allah membuat satu perbandingan. Wes ngene mat, umatem takoki. Ana wong dadi buruh atau dadi pembantu dhe majikan akeh. Ambek wong sing dadi pembantu mau majikane sitok wa rajulan salamal li rajul. Hal yastawiyani masalah. Apa dua nasib pembantu ini sama? Yang punya majikan banyak, kecangkeman kabeh, mbek sing dhe majikan siji, perintahnya satu. Terus mereka jawab tidak sama Muhammad. Tentu kita milih yang punya majikan satu. Terus kata Allah alhamdulillah. Terus mereka iman, menerima konsep Tuhan satu. Dulu gak nerima. Lah ini bayina. Dan nanti Munkar Nakir termasuk tanya itu kan. Kadang muka ngaku iman mbek Nabi Muhammad. Buktine terangno. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada. Kami ucapkan terima kasih kepada semua sahabat channel Ngangsu Kaoru Kajian Gus Baha yang telah mensubscribe dan menyebarkan video ini. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas kebaikan saudara dan menjadikannya amal jariah. Amin.